Sigur ku si. Awe nos ta kuminsá ku episodio number 1 di season 2 di Northflix. Un proyekto ku nos a inisiá aña pasá, ku a kohe un bon akohida, hendenan hopi interesá, ta pa laga nos hendenan, nos hóben, nos hendenan adulto ku nos sa ainda, siña konosé di nos bario, nos historia, nos tradishon, konosementu di nos hendenan. Awe episodio 1 di season 2. Awe nochi nos a invitá tres notero ku amplio konosementu riba diferente tereno. Nos tin señor Abad, ku awe ta desplegá su konosementu pa músika. Nos a laga habrí pa su persona pa disidí kiko e kier kompartí, kiko e kier kompartí kompartí ku esnan ku a bin awe nochi pa inspirá nan. I awe tur kos ku ta bai papia di dje nos a skucha kaba un tiki ta músika. Di dos orador ta señor Gregorio Wolff. Nos tur konos'é komo un sindikalista, pero tambe komo un agrikultor. Kiko e ta bai papia awe nochi? Nos no sa. E ta nos di dos orador. I nos di tres orador ta Francis, señora Francis Figueroa, un persona tambe ku a traha hopi aña den sektor públiko. I awe nos lo bai skucha kiko e ke bin kompartí ku nos di su trayekto di bida pa inspirá nos. Pasobra e meta di episodio uno di season dos ta nan ta bin kompartí pa inspirá. Inspirá e hóben, inspirá e adulto i na ki manera anos tambe por aportá na nos dushi distrikto di Nort. En korto, esei ta Nortflix. Ta bai tin mas episodio e aña aki i nos ta spera ku e ta bai tin mesun akogida i lo ta eksitoso manera esunnan di aña pasá. Kada bia ta bin un tópiko nobo? Sigur ku sí. Nos a trata historia, nos a trata Nort ayera, awe i mañan. Anto awe, por ehèmpel, tin esun di kompartí pa inspirá. Anto asina nos ta bin, nos ta tin un eksposishon tambe aña pasá. Dus asina nos ta varia segun nos ta mira e e interes, kiko nos ta pensa ku ta bayendo pèrdí na konosementu, etsetera. Asina nos ta stipulá kiko ta bira kada biaha e episodionan.